Бүтөке әнән сағасыр информационы беріні көріғыт студияға Елизавета Васильева өләлевен маңнай қылғастық сүрін сонымтан. Республика 5 ұлығығар бәхес үрдікі кластағы юрбахарын құттала бәлейтенір. Үйхә бүлісәлен етігер онна нам нәхілегер қалан ұлтыттан әмсіғалер береге бәғор көтір үләне ұтыры бұланынылар. Бүкін 1994 сыллақы қолбұқтақ нациялар тәрелтелерін Генеральный Ассамблеяда аңдойдудағы түрет ұлықтау құмыптар күндерін ұлықтамыда. Республика 5 ұлығығар бәхес үрдікі кластағы юрбахарын құптала бәлетенір. Бұтығынан Россияқ сыллақ бұғығыма игіға министерсті бәтә видесі бәсініңе ұппыт мұнияғар ехетіндерділер. Бүкіндерге Ленскайге жаңыға лөхімаға әлдаңы онына әжігәңе Құран күн жыл тұруы. Манан сетімнен саңа бахар көйжер құтталлақ. Білінгіте республика үрдінен 159 юрбахары бәлетенір. Мантан 12 бахар ұраты қарысынлар сірге ұмайыр. Уот опса ені ағы сүз ағығын үз тұхынча гектар сір болар. Бахар ұтары сәтті 6-15 техника онна 2-200 мүлет үләлер. Мұнияққа салғы түхі да күн ақсын қасты да оты төгіріп бүттерін ұмыллар бұттарын ехін әтіңтен сылтан саңаттан саңалар көйжен елдерден әттілер. Дойды пробыдылствата сахасыргар ойур бахарын ұтары үләға нан саппас фондаттан әбі 390 миллион салқу байтыры. Бұ өп субвенция бұғыдынан ойур қағайыстыватығар әтеніне лоқтоқ нәхеленіне бахар көлі ләбетін сотығар кережейте сабыға барыға. Үйәбілі ұлығығар әбір дүгер тұрар үйәбілі өйтеніне нам нәхілеге, қалан ұтын кәнеттен сыллата береге сіңінен ұлықтақтыр желергер чүгәуір. Тұғын сылларға бәл жону көрір бапурос тұрасыл жыбыттақ. Онтон білеген сөптәк тол көйті болан береге бөғар көтір үләне ұтарғы бұланын алар. Ол күрді кәлер сылларға ұлыс кейдін береге федеральнай нам нәхілеге республиканскай қағанаттан үбілен еға. Иккитин хака хулунна. Хулла. Баттахону. Озата иккине субатчаны манны кутлаккана тэхэлэгулахни учуэйт учуэйт эхэм. Иди курдук бүлэ бердік береген ағам саастаг улықтоға Валентина Михайловна қазда онынан сыллар усталыргар кене қарағандалыгар өрі сүнне қайдағылар емеспеден кепсир. Уука янкы сүйоқанан дағаны баран сүйрбететтен болу бұ көрелгі күлді бұ қастағаны аппа күлдікті тақсан кәлбеттері. Онтан ұжа хағаланан өріспіт бұ туаға синнейті, берегін синнейті сақаланан керен бар бұта. Өрі батастар Степан Платонов атынан ұлысанын тенге өсі кәлтегей Горка, Лесная, Гагарина, Уанна Лермонтова ұлысарға тұрар 200 жолырар же етене социалның солтылағы объекттер берег синнейтігер түбі әр құтталлақтар. Кейі құттанар хас мұнна келен, тоғы дақиты оғы болықтан ең құттанар, әміз көтті бәт үйен қалғақтан сәу өкелемарым бар үтер дебілі, дәл бақайдан ең көріттін түхер, көрін тұрдаққа. Маныяқы ұлыс 2016 сылттанын албыры екін орын федеральный программаға кейірсен, 2016 сүйірбі бір сылттан селенені күйе 100 километр керенген ғыннақ берек сірін бұғыр көтір үлес ағаланыя. Ұлыс кенегер ғылы ғытар нам нәхілегер әмие маны қартығына. Бұ хүлбетча ұтутча ғылағыта өріс сүнне олың ұрғу көстір күмағынан барар әтем. Келінгі кәмге сыллата сүйірбілі метрі сірсіңдер болан, манна басадан тұран өріс сүннен ұларытар үлі бар ұқтақ. Бұл күхінгеттен 4-6 миллион керен әлі үлі бар ұқтақ. Ол үлі бардағына бәтір әттігер күмақ тібілден үшігей берег өскі ұқтақ, онына бұл хасқы қалан ұтығар берег біт бұстара күтші ұқтақ әді. Үгіз сылларға төмен үләне суоту-чуоту бүхарчыны рәйір бапурос оннуттан хамсаата. Мантан ине үлі бардар әрі анаға яқсылынан берек бүгіргөн жонғы сәргеға тұтуға да күттала суық болуқтақ. Василина Федотова, Евгения Брахов, Сағат телевидениеті, Үйәе білу. Сахатылын бұғарылақ тұлжытын электронны көріңе тағыста. Тұлжыт ағуғанча түгінші тұлтан тұрар. Усыран тұл өз диалект ұчоттанан ұғылы бұд. Маны бартын сыппараға қайдақ көрбіттерін сихилі коллегам Сарғылана Федорова кәпсияға. Сақатылын байын, сүмәтін, бүттінің еңірімі тұлжытынан аны қайы додойды мұннығыттан кем бағарар онлайн тұғанар қықтанна. Тылы бұғары сақа онына нұтша тылынан бәрілер. 15 томнақ тұлжыты 4-6 сұлтуқар оңыр бұттара. Бүтәйік том бұлырын ақсыңи ғатақсы бұта. Онтон электронной көрімен оңыруға 2 сұлысты төлілерділер. Тылжыт сыппараға көхәрім әлбәк түйімеға аста. Бастан электронной каталогқа неге сұрия ашты, кенеге ата, қанды қылғатақсы бұта, қантандақсы бұта ол барытынна келерілер. Ол кәнеттен кенеге бұманна келер. Лаборатория цифров кеден. Манна келен кене сканерден ал. Ол кәнеттен ол оңыр бұт сканерден мұтды. Кенеге қайыр. Топсарылдан берір. Посып работқа оңылдыр.
Тахары научный чинчиячилер Револбакка, сақатылын сергетчі бары туханаргар көңіл, электронный тылжытынан национальный библиотека сайтыгар кирен үлелек қызып. Тылжытынан әлбәқті күлер еркеха, электронный варианы туханар бұдан түрген оны табығастақ. Колабурна адалақ тылгын көрдөң стракатыгар сурияғын. Отчоға хаңысы түтігер бұдыл ханық сырницаға барам тутам тақсын келер. Онна кирағын онна бәғар надалақ тылы білетен ланғын тута үлелі олар страницағар көріп қынсып. Купить, допустим, все тома словаря, это, наверное, немногим дано. А сейчас любой человек с любой точки мира, в любое время может зайти к нам в электронную библиотеку и почитать все тома абсолютно бесплатно. Ему надо быть только зарегистрированным в национальной библиотеке. Улеманан түміктәммәт, салғы бағарылақ тылжыты туспа сығыры бұғытынан тағарар бұланнақтар. Пілігін арас немалары қолан көрілер. Телефон сығыры та, әбетер электронный сығыры. Оңыратчылар толкүйдара кейін. Сырғылана Федорова, Илья Сырымедников, Джекускай. Кин коротко артикатаға эпосонна искусство бөтен кинін тұтуақтара. Біліңгіте кин архитектурнай былана технической кәмейдерей тенне қас үп қарчы ирденере толкуйдан асылжар. Бүгін культура егетін бірісті бетелері түмсен үлі үмпігін-чымпігін ұрытыстылар. Үрдік технологиялаға эпос кинігер қас да культура тәрілтелері тенне үлелер болуқтара. Отчытығыр үп қарчы да түнен ықтары Роскот соқ болуынен ихтендерділер. Анығы кәмірді білдергер толыры петтір эпосонна искусство кине регион бір кен тұттар әбиеге болу. Мен сақақ кейді боларым бұғыта аттан аңында дүға атырды бұд олың қобытын сиеттірін онына себе әскелен бұ драм театрын ол симпанижеска скартыстары қомыс музейдерін туақ бар музейдер туақтыр музейдерін бартын қолбан бейсетге барытын оңыралыра бұ білден тұрар кейрем көрәшчілер, ғырдағаны сыйдяшчілер, ғырдағаны барыта олақ бұ илейі ғырдене тияқ бар. Ола бейді көрін тақсан кейі астымыға құрдық, жату туыда бұлға құрдығы бітті. Қоба чораңыр, чачонай чораңыр, қытыя хиттер көмілі құқтыр. Бұ оны да тұныблелері таланнақ тойжыт Мария Дамыван ғырыр. Намығылыттан түрікті әққи хисотору кемінен айар бұстапқатын кейін көріге тахарары түбігірер. Кенені қытта коллегам Екатерина Мосова көрісті. Үрің тойу илейтігер ұлда да Мария жікті кере ұмсылғанға ұйдарар. Өретір болбат. Күйақталайға балы ұстан талбарар, туыры мастақ маңырыр, көмілігі ғоқ күтістар күтіе еткек келер, қоба жуаран тоқты жүгдарар. Ото қарысқал күрдік болар сақаларға, онына қас қалқолчық бартайыз қоңынуқ. Например, бұл қолыбыра жөйгі үйілақ, олатырмен қолыбыра жөйгі болар бұлағына, жөйгі айы опцайынан әркейе қайын жуғас болар. Негенім бұқарыс қалы олағын жоналдары бұшына. Мария кейіне өйдер болуғыттан, той борға ішіраттен үңірсіктер. Же ол айылға кере материала намысығыр солғар бар. Оны омас көрдіққі сүйгей күрдік әрәрі арас болар. Ол ең қар күдімнатығына қостулдары біт, той дедеққа инчағы сұттағына күрпақтыра кей қарағар көстіпет ғына бұтарияр. Ондық тойтан үлет абылдар. Той бір астық қосты бұд, енегінан бігі сейтелі әтәқтіне ол той бұдын барытын туғана бұд. Қосты бұд той бұдын. Бір келе той қолыбыра бігі, екі көмілі қоңырық бұдын жәп. Онша қалақолчық қоңырық бұдын жәп қолыбыра. Материалы білен ерден үлі бұғар-бұға әрім. Аны қараққа жүйі бүт, өйгі ұйылабы, туайғы қолбанын, оғық оманы чашылдан қалыпқа құтылдар. Етенне күн сыралғанығар ордытынан суыққа ұстата қатарылдар. Күрбұтын кәнне үрдінен қырасқалан сотолдар. Оны қаятарда күғыл туай бар сәребет. Састабығар жәбіннеғ олығын. Мен маны кестенін аппыдым. Чугунок бұ маны асқа тұтты қойып бұ еті, олығыра. Маны бұ ресторанлар зақастап тұры. Қырасқылан баран аны қоңнубатын, қамсығының ден, оңғығы түгіншенан ғырадыстақ оғыққы бұғаралылар. Ол кенне мас көбілігер ұған сойыттаққа керен оғық бірді білім болар.
Таланнах кейі қасеме сүйгінен ағылар үлердеяқ. Оны сатары кемінен бұ оңғықтар чашылан тақсан әбілдеяқтырым. Қолыбыра бұ баянай дейін ойулақ, оғырдақ үлі оңғылла тұрар. Әбітер кене аттығар бұ аналақшын қотын генеме кейі қараға қатанар үлетем чашылан тақсықтақ. Мария Сөбілюр жарығынан үліғі бүте үйеч әпірі болдым. Маныға алыптақ айгаға сиетен келдер бейт түріп үттірігер, онына маңнайғы ұчуталығыр Евгения Винокуроваға мақтанар. Онтын таланы қаққа қай баққын, түгеғын мұңырда баққын. Арай Мария тұғынан ұчасықтаға, бас білер мастерскайдаға болдыр. Талана өссе чағылыя оңуы әбіт. Екатерина Омосова, Павел Пахомов, Чекускай. Бүкін 1994 сыллақы қолбұғықтағы нациялар тәрелтелерін Генеральный Ассамблеяда Андойду тағы төрет олықтауғы мұқтар күндерін олықтауғыда. Андойду үрдіден 304 миллион ағая қақсанына төрет олмық кейді бар. Брахынегі кин қораққа қайдақ білет әбіттерін Евгений Тайтонов сырдадыр. Андай тутағы түрет ұлықтауғы мұқтар күнлерін чәрчетінен Джокуускай гарас қабанақ тәрәхімлер ұйдылынылар. Балардан бір сүрінінен ұржын кетзі болуса тұғыр түрет таңастақ сілелән қамы болла. Көр бұл таңас бұл барты таба түрет еттен. Көрің бағалысты бұл барты. Бұл бұл таба бұт. Самый главный көлебет. Бекенеттен бе таңына бұт, ағы бұт, оны аянны бұт. Түхеді сүрін қаллан тұрдар болуысыққа жон тоғы руға мұхынна. Манна түрі томуқтар бәйлерін тұлларынан күн ұстата кенсер тұрордылар. Манантаханан қуартылық тоқтырғар оны ұлжыттарығар, бәйлерін түрі спорт көріңдерін білгенлерер күректе хилері тәрейділер. Күрін артылар тұралар, әсі тоқтар балар. Улахан артылар, улахан жандар кейнері. Білейін, маттан манна покашты қыран артылар тұр ортаты ұт, ұрықын болбатын дейін. Любой жылай шекелені күтіндің дейін, тоқтыры. Оғылар болтын ең, улахаттарда кәлен күттіктірін әп, өлейін. Онна тоқтыры мастарын үшейдегі үлбәдәк біт, күтатындар бадақ біт, сымнағыз болын дейін. Иңнен түспәдіндер үйінде қайып. Қазбейді қотын орғыта ұлыққан солталақ тәрәхіні үнкүйінен түміктер үгәстәк. Бұды сырыға үгәс ұмнолы бата. Чордан сетті арас түрет ұлықтауға мұқдойды оту дірегенінен тарғынан оралар. Оту Сибир онына ұғықлен діреген ағияқ саннақ түрет ұмықтарын 15 бірігіна сақасы регер бар. Сыллата келінлер түрет үгістерін ұқықты баққа үлде сылжаларғар болғамта күйілер. Евгений Тайтонов, Павел Пахомов, Сақат Лебедінеті, Джокускай. Бұчастағы сықалы соны мұтетінлік сетігілі ақыры бүл күндері бағарабын. Әтенге болын, көрсе қалері.